Marlene! Marlene, parang tangigit. Tangigit ka, tangigit. Sisi. Нет, машину побежал. Нет, в машине. Побежал в машину, да? Шум побежала машина. Совет здесь с товарищем. Marlene! Блин, там мы вышли в травы. No! Машина побежала. Hey, the next request now. Okay, easy now, cool down. Wait. Tuna yata. Tuna. Yato. Parang ulo na lang yata yan ah. Tanigit. Kahoy yata eh. Ito na. Bakit parang putol na ito naman? Pwede na yan. Pwede na yan kaysa wala. Oh, gawawa pa siya, tarwawas, yokin mo yan. Hindi na yata kailangan ng ano eh, basket eh. Tarwawas mo yan. Kaya ba? Pag siya, yung tarwawas. Tuna. Tanigi. За клюв. Oh, malaki din pala. Blackfish. Yeah. Дай, бой па. Давай на вид не докрути, да. Oh. Bila. Buhay pa yan, buhay pa. Long, ilalay mo sa ilalim yan. Huwag mo pala, kalabagin dito. Ой, мы уже ловим. Bira na. Bira na. Alalay sa ilalim. Pasutin mo. Baba mo ito, baba mo. Kapit mo. Very small. Not there. Dong, pasan mo muna ba? Bira niyo na. Yan. Dito, ako palapatin dito sa bakal. Dito ang bilas sa taas. Tire. Malaki din pala. Sahasang hawak, sahasang. Success! Working. Chip. Maganda to. Okay, lift. Ang basa mo na kung pipas mo. Saba. Kilo kaya to? Malaki to. Akala ko maliit lang kanina, malaki din pala.